Brain. Beyin. More. Daha çox. File. File. Group. Grup. Religious. Dindar. Dini. Pitch. Yerleşmek. Snow. Kar. Light. Açık. Difference. Terk. South. Cənub. Sentence. Cümlə. Magazine. Jurnal. Expensive. Pahalı. Form. Forma. Possible. Mümkün. Wedding. Toy. Serious. Ciddi, ağır təbiətli. Introduce. Tanıtmaq, tanış etmək. Title. Başlıq, titul. With. İlə, lalə. Boat. Qayıq. Use. İstifadə etmək. Many. Çox, çoxlu. Formal. Rəsmi. Experiment. Təcrübə. Show. Göstərmək, tamaşa, sərgi. Word order. Sözlərin düzülüşü. Office. Office. Daughter. Kız. Sky. Sema. Pilot. Pilot. Special. Xüsusi. In. İçinde. Review. Baxış idmal. Midnight. Gecə yarısı. University. Universitet. Decision. Qərar. Worried. Narahat. Muscle. Əzələ. Bird. Quş. Horror. Dəhşət, vahimə. Pajamas. Pijama. Law. Qanun. Niece. Qardaş qızı, bacı qızı. Easy. Asan. Pure. Saf. Miss. Həsrətini çəkmək, darıxmaq. Repeat. Təkrarlamaq. Commuting. Əvəz etmək, dəyişdirmək. Family. Ailə. Shape. Forma. Forgetful. Unutkan, yaddaşsız. Store. Mağaza. Mistake. Səhv. Be. Olmaq. Base. Əsaslandırmaq.
Choose. Seçmək. Positive. Pozitiv. Relative. Qohum. Wide. Geniş, enli, genişlik. Whisper. Pıçıltı. Chocolate. Şokolad. Reasonable. Münasip. Bus. Avtobus. Scene. Sahne. Violin. Skripka. Hairbrush. Saç darağı, şotkası. Low. Aşağı, alçak. Lake. Göl. Suit. Kostüm. Onion. Soğan. Backpack. Arxa çantası. Surprisingly. Təəccüblü. Spring. Yaz. Avoid. Yayınmaq. Ostrich. Dəvə quşu. Separated. Ayrılmış. Adventure. Macera, sərgüzəşt. Same. Eyni. Nuts. Qoz fındıq. Teen. Yeni yetmə. Nearby. Yaxınlıqda, yaxındakı. Give. Vermək. Mail. Kişi. Graduate. Məzun, məzun olmaq. Note. Qeyd. Gloves. Əlcək. Cinema. Kino. Competition. Yarışma, müsabiqə. Need. Ehtiyacı olmaq. Video. Video. Ant. Qarışqa. During. Ərzində, müddətində. Concert. Konsert. Dish. Xörək. If. Əgər. Adult. Yaşlı. Replace. Dəyişmək, əvəz etmək. Newspaper. Gazet. Never. Heç vaxt.